Bardzo serdecznie witam na dzisiejszej konferencji pana premiera Tomasza Siemoniaka, ministra obrony narodowej. Jak Państwo wiecie, jutro w Szczecinie po raz pierwszy w historii Szczecina, ale też i po raz pierwszy w historii tego regionu, tego województwa odbywa się posiedzenie Rady Ministrów. W związku z tym kilku ministrów odwiedziło również dzisiaj Koszalin, bo wcześniej był pan minister sportu, pani minister kultury. Gościmy również pana premiera Tomasza Siemoniaka. Dzisiaj tutaj bardziej w tym momencie chcieliśmy powiedzieć kilka zdań o kampanii wyborczej. Jak Państwo wiecie, kilkanaście dni zostało do wyborów i od długiego czasu w różnych miejscach spotykamy się jako Platforma na terenie Koszalina i regionu i rozmawiamy z mieszkańcami Koszalina. Dzisiaj razem z nami tutaj również jest pan premier i ja już oddaję głos panu premierowi. Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Tak jak minister Gawłowski powiedział, jestem w Koszalinie w związku z tym, że jutro Zachodniopomorska Rada Ministrów, będziemy rozmawiali o ważnych problemach województwa. Dla ministra obrony Koszalin to także ważne z punktu widzenia wojskowego miasto. Byłem w Centrum Szkolenia Sił Powietrznych, centrum z perspektywami, ważne w obliczu wielkich planów modernizacji naszej obrony powietrznej. Ale tutaj w tym momencie chciałbym przede wszystkim powiedzieć o kandydacie Staszku Gawłowskim, z którym mam przyjemność, zaszczyt od bardzo wielu lat współpracować. I to mówię nie z kurtuazji obecności tutaj wśród Państwa w Koszalinie, ale połączyła nas woda, bo jako wiceministrowie środowiska i spraw wewnętrznych administracji w czasach powodzi, klęsk żywiołowych działaliśmy ręka w rękę, w wielu miejscach jeździliśmy razem, zajmowaliśmy się rozwiązywaniem problemów i bardzo wysoko Staszka cenię, bo jest osobą, która jest encyklopedią wiedzy, jeśli chodzi o ochronę środowiska w Polsce. Potrafił z samorządami w trudnych momentach rozwiązywać problemy i myślę, że jak ktoś z Państwa będzie we Wrocławiu, zobaczy wrocławski węzeł wodny, czy wiele innych inwestycji na Odrze, początek programu związanego z Wisłą, to mówię to z całym przekonaniem, to jest wielka zasługa właśnie to obecnego Stanisława Gawłowskiego, który słusznie w wielu samorządach chwalony i obdarzany lokalnymi produktami przez te wszystkie lata był. Także nie wyobrażam sobie, żeby Staszka miało zabraknąć w Sejmie, bo jest osobą o ogromnej kompetencji w takiej dziedzinie, która przez lata i dziesiątki lat jeszcze w Polsce będzie bardzo istotna. Też jako minister obrony dziękuję mu za decyzje związane z ochroną brzegów Morza Bałtyckiego na centralnym poligonie sił powietrznych, który jest na granicy dwóch województw, ale też w poważnej części w województwie zachodniopomorskim. To historyczna decyzja, bo byśmy zaczęli ten poligon tracić, a jest on jednym z najcenniejszych w ogóle w NATO. Mieliśmy tam ćwiczenia w czerwcu, zagraniczni goście, dowodzący sił NATO powiedzieli, że jest to jeden z najlepszych poligonów, jakie widzieli tego typu do strzelania rakietowych, a dzięki decyzjom ministra Gawłowskiego, bo to było kilkadziesiąt milionów złotych, został po prostu uratowany przed morzem, które zabierało teren. Także z całym przekonaniem i mocno wspieram Staszka i cieszę się na dalszą z nim współpracę, bo jest to współpraca, która przynosi realne efekty dla mieszkańców wielu miejscowości w Polsce, także w województwie zachodniopomorskim. Również bardzo mocno chciałbym wesprzeć Piotra Ziętarskiego, bardzo doświadczonego senatora, kompetentnego, zaangażowawanego w rozmaite działania. Myślę, że gdyby były takie rankingi senatorów, jak są posłów, to na pewno byłby w czołówce, jeśli chodzi o znajomość ustawodawstwa, o zaangażowanie w pracę parlamentarną, a to jest właśnie główna kompetencja Senatu, poprawiać, znajdować luki w tych ustawach, które przyjmuje Sejm i on po prostu jest w tym bardzo dobry. Także proszę o poparcie. Cieszę się bardzo też, powiem, jest z nami prezydent Koszalina, z bardzo bliskiej współpracy z władzami samorządowymi tu w Koszalinie, ale też i w całym województwie i to też zawsze dobra ręka szefa regionu
Stanisława Gawłowskiego w tym była, bo w wielu rzeczach pomógł, jak chwalę współpracę z wojskiem samorządów, ale to też są czasami problemy. Drawsko, Szczecinek, sam Szczecin, wielu z tych, Świnoujście, wielu z tych tematach po prostu pomoc Stanisława była kluczowa, żeby je dobrze załatwić. Czy jakieś pytania z Państwa strony? Proszę? Jest to zapowiedziane, jak Państwo wiedzą, już w projekcie budżetu na rok 2016 i jeśli chodzi o Ministerstwo Obrony, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Ministerstwo Sprawiedliwości są zapisane podwyżki, więc negocjujemy szczegóły z reprezentantami żołnierzy. To nie będzie taka podwyżka równa dla wszystkich, jak w roku 2012, więc myślę, że będziemy mieli okazję niedługo o szczegółach informować zainteresowanych. Panie ministrze, Marcin Piesa, Radio Plus Koszalińskie. Parę szczegółów na temat tego Koszalińskiego Centrum Szkolenia Sił Powietrznych, bo tutaj będą szkoleni z tego co wiem żołnierze, którzy będą obsługiwać te systemy przeciwlotnicze, tak? Tak. Kiedy to ma nastąpić? Planujemy podpisać umowę międzyrządową ze Stanami Zjednoczonymi w przyszłym roku. Trwają negocjacje, także w tym tygodniu ważne rozmowy z przedstawicielami Stanów Zjednoczonych. Te kwestie się odbywają, więc to podpisanie umowy to będzie taki moment startu. Chcemy być przygotowani do tego, żeby właśnie tu w Koszalinie było centrum przygotowań naszych żołnierzy do obsługi tych zestawów. To jest program zakrojony na kilka lat przyjmowania tych zestawów. To będzie, przypomnę, 8 mobilnych zestawów i przygotowanie się do tego jest ogromnym przedsięwzięciem szkoleniowym, logistycznym. Więc między innymi po to dzisiaj moja wizyta w centrum razem z dowódcą generalnym, żeby się upewnić, że tu dowódca, kadra są do tego przygotowani, ale no, Koszalin od dziesiątków lat był takim centrum kompetencji, jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą, więc gdzie jeśli nie w Koszalinie mieliby się przygotowywać specjaliści, oczywiście we współpracy z Wojskową Akademią Techniczną w Warszawie, oczywiście we współpracy z jednostkami, gdzie docelowo ten sprzęt ma się pojawić, ale tak to sobie wyobrażamy, nie mamy innego centrum tego typu, więc dość naturalne, że te dwa wielkie programy, najpierw Wisła, potem Narew, różni je zasięg rakiet, będą tutaj miały takie miejsce, gdzie żołnierze będą szkoleni. Jeszcze kto dopytał o bazę lotniczą w Kwinie, bo tam też modernizacja była zapowiedziana. Na jakim etapie jest w tej chwili i co jest w planach do Tak jak zapowiedziałem w zeszłym roku, podjąłem decyzję o tym, że utrzymujemy samoloty Su-22 w służbie. Byłem niedawno w zakładach w Bydgoszczy, gdzie następuje modernizacja i pierwsze samoloty w tych dniach wracają, czy mają wrócić w tym czasie, już po modernizacji, więc myślę, że tutaj ta perspektywa dla bazy wydłużona decyzjami dotyczącymi Su-22 do czasu rozwiązań bardziej docelowych, związanych bądź z nowym typem samolotu, który miałby się tam pojawić, bądź z rozszerzeniem programu F-16 jest zapewniona. A powiem, i to taka też jest satysfakcja dla mnie i dla poprzedniego dowódcy generalnego, którzy co do modernizacji Su-22, która była pewne kontrowersje, ostatnie 2 lata pokazały, że czasem taki sprzęt powiedział prosty i skuteczny może się przydawać. Konflikt w Donbasie to pokazał, więc ja uważam, że dobra decyzja i decyzje dotyczące inwestycji tam są bezcentralne. Joanna Wyżykowska, Telewizja Max. O Redzikowo chciałam zapytać i o budowę tarczy antyrakietowej. Czy mieszkańcy tych okolic mogą się liczyć z jakimiś rekompensatami, jeśli chodzi właśnie o tę budowę, nie wiem, budowa dróg, może ziemia w strefie tej biznesowej, ekonomicznej? Rozmawiamy z samorządami, one są życzliwe tej instalacji, ale oczywiście też oczekują pewnych rekompensat. Jesteśmy po zamknięciu procesu umów ze stroną amerykańską. Niedawno ostatnia z umów została ratyfikowana w parlamencie. Wciąż się odbywają spotkania z samorządowcami. Tutaj jesteśmy otwarci
na to, żeby wesprzeć. Natomiast samorządy też widzą wielką szansę dla siebie w samym fakcie, że taka instalacja będzie, że to będą też miejsca pracy, więc ja tu jestem spokojny o to, że dobrze się dogadamy i że będzie to naprawdę coś, co będzie bardzo ważne dla bezpieczeństwa Polski i całego NATO, bo przecież ta instalacja to nie tylko obrona Polski, ale właściwie całej północnej Europy, naszych sojuszników. Czyli ale też konkretów o rekompensatach jeszcze nie było. Czyli rozmawiamy, tam różne przedsięwzięcia zostały podjęte w ostatnich latach, natomiast no, chcemy, żeby to wychodziło od tych ludzi, którzy tam na miejscu są, więc jeśli oni artykułują jakieś potrzeby związane z drogami, tam jest mowa o drodze Słupsk-Ustka, znaczy interesujemy się tym bardzo, bo nie chcemy, żeby start budowy w przyszłym roku był obarczony ryzykiem jakichś protestów społecznych. To jest zbyt ważna rzecz dla bezpieczeństwa Polski, żeby jakoś ryzykować, więc mam nadzieję, że te rozmowy doprowadzą do takich rezultatów i mówię, tu jesteśmy otwarci i w tej gestii, która jest gestią ministra obrony, staramy się dużo zrobić, ale też jeśli będzie trzeba w innych resortach właśnie kwestie drogi czy jakichś innych elementów infrastrukturalnych przeprowadzić. I jeszcze jedno pytanie właśnie z Redzikowem związane, czy decyzje późniejsze, jak już będzie ta instalacja, nie wiem, na przykład o postawieniu wysokich wiatraków albo budowie jakiejś dużej hali czy fabryki w tamtej okolicy, będą zależały od Amerykanów, czy oni będą wydawać zgody na takie duże inwestycje? Nie, oczywiście, że to jest teren Rzeczypospolitej i zawsze polskie władze będą na wszystko wyrażały zgodę. Jasne też jest, że tego rodzaju instalacja rodzi pewne ograniczenia w okolicy, ale nie sądzę, żeby one w jakikolwiek sposób zakłócały rozwój tamtej ziemi. Ja widziałem, bo w tym roku się kończy budowa w Rumunii podobnej instalacji. Widziałem, jak to wygląda na planie, także tam wokół normalnie toczy się życie, więc to nie jest też tak, że to jakoś tak bardzo ogranicza. Oczywiście pewne wysokie instalacje tutaj mają ograniczenia, ale nie sądzę, żeby to komukolwiek specjalnie przeszkadzało. Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo Państwu.